ដែលព្រះធម្មវិន្យវេស័យច័ន្ទមនីព្រះអង្គជាប្រក្រតីតែងតែនិមន្តទៅដែនដីពុទ្ធភូមិដើម្បីគោរពបូជាចំពោះព្រះដ៏មានប្រភេទនៃទីឋានទាំង 4 កន្លែងទីឋានប្រសូតទីឋានពុទ្ធគយាកន្លែងព្រះអង្គត្រាស់ដឹង ទីឋានសំដែងព្រះអង្គធម្មចក្រកັບសំដែងធម្មចក្រកប្បវត្តនសូត្រនិងកន្លែងព្រះអង្គចូលខណ្ឌបរិនិព្វានផងដែរព្រះធម្មវិន្យវេស័យចាត់មនីព្រះអង្គតែងតែទៅគោរពបូជាតាមដឹងមកស្គាល់មក 4-5 ឆ្នាំនេះព្រះអង្គគ្រូតែងតែនិមន្តទៅជាប្រក្រតីបើជាប្រក្រតីហើយឥឡូវនេះ អាត្មាភាពសូមចម្រើនពរញាតិញោមឲ្យបានជ្រាបថាអញ្ចេះព្រះអង្គគ្រូបាននិមន្តទៅដែនដីពុទ្ធភូមិពិតមែនបើអត់មានការភូតកុហកអីទេប៉ុន្តែព្រះអង្គគ្រូទៅហើយព្រះអង្គគ្រូមកវិញថ្ងៃណាអាត្មាអត់បានដឹងទេបើអត់បានដឹងទេគឺដឹងត្រឹមថា បាននិយាយចំទៅណាត្រឹមតួនាទីបាទអាត្មាដឹងត្រឹមថាព្រះអង្គគ្រូនិមន្តមកតួនកម្មវិធីបុណ្យការប្រាក់កសាងដំបូលព្រះវិហារនិងបុណ្យសិទ្ធិព្រះពុទ្ធរូបនៅថ្ងៃទី 8-9 ខែមីនានឹងអញ្ចឹងចម្រើនពរញាតិញោមឲ្យជ្រាបចឹងហើយញាតិញោមគាត់បានសួរអាត្មា ថាការជេរប្រសងក្តីការជេរគ្នាអីទាំងអស់ហ្នឹងមានបាបអត់ទេណាមានបាបអត់ជាពិសេសញោមគាត់ចង់ផ្ដោតថាអ្នកដែលគេជេរព្រះធម្មវិន្យវេស័យហ្នឹងតើមានទោសមានបាបយ៉ាងណាក៏បើសួរចំពោះបុគ្គលចឹងពិបាកឆ្លើយ ក៏ប៉ុន្តែបើសួរថាបុគ្គលអ្នកដែលជេរគេអ្នកដែលមានភាពរឹងត្អឹងរឹងរូសនេះជាពូជាពងរបស់បុគ្គលនោះឯងហើយបានថាជាពូជាពងរបស់បុគ្គលនោះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយបុគ្គលអ្នកដែលបានរីករាយបុគ្គលអ្នកដែលបានប្រព្រឹត្តធម៌ រមែងរីករាយជាមួយនឹងពធរបុគ្គលអ្នករីករាយជាមួយនឹងបុណ្យរមែងច្រាស់ថ្លារមែងប្រព្រឹត្តនៅសេចក្តីល្អនោះជារឿយៗក៏ប៉ុន្តែបុគ្គលអ្នកដែលឆ្ងាញ់ជាមួយនឹងអំពើបាបរមែងតែ ប្រព្រឹត្តនៅអំពើជាអកុសលនោះជារឿយៗអំពើជាអកុសលនឹងមានការជេរបតិចអីនឹងចឹងទៅនឹកឃើញការជេរបតិចនេះហេតុអីបានអាត្មាលើកថាជាឧបនិស្ស័យជាកំណើតរបស់អ្នកនោះបានសន្សំមកបើសត្វលោកទាំងអស់កើតមកមានកម្មជាផៅពងណែសត្វលោកទាំងអស់កើតមកមានភ័ព្វមានវាសនាមានបុណ្យ ខខខគ្នាបើអ្នកទាំងឡាយខ្លះឃើញគេធ្វើល្អក៏សប្បាយចិត្តខ្លះទៅឃើញគេធ្វើល្អក៏ស្រេចតែគេទៅក៏មិនបានទទួលមនុស្សអីចឹងដែរហើយក៏មិនបានទៅរីករាយនឹងពើល្អរបស់គេដែរអាហ្នឹងជាណាការសន្សំរបស់បុគ្គលមួយមួយក៏ប៉ុន្តែ បុគ្គលខ្លះឃើញគេធ្វើសេចក្តីល្អអត់សប្បាយចិត្តញោមអត់សប្បាយចិត្តអត់សប្បាយចិត្តនឹងយ៉ាងម៉េចជាក់ស្ដែងដោយព្រះធម្មវិន្យវេស័យច័ន្ទមនីញោមឃើញណាពុទ្ធបរិស័ទក្នុងនិងក្រៅប្រទេសពុទ្ធបរិស័ទស្រឡាញ់រាប់អានព្រះអង្គគ្រូតែមានញាតិញោមមួយចំនួនតូចមានបុគ្គលមួយចំនួនតូច យើងមិនបានថាគេយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះទេអកតេក៏យើងមិនទៅថាចឹងដែរគ្រាន់ថាអព្យាស្រ័យរបស់គេនឹងមិនចូលចិត្តប៉ុន្តែពធัวលោកសំដែងអញ្ចេះណា
bà thua lúc xong đánh tha bà côn nâng ca đây mình cho chết ca đây chê kê nâng nâng nhận được miên bùi bị khang đài bùi ca chê bùi ca rừng thăng bùi ca chở chê sọc cực bài bà ca nâng cứ xong bùi bìa tay tạ máu nâng nhận được à bùi nghĩa chê kê khơn kê mà đăng hai pha lấy phong chê kê nâng nè anh em xăm pui bẹt tay tạ mau thế này nhở nhở, pru ấy pru bị sốt bay cho môi nâng cà chê, bàn chê nâng đây với mình lúa, nè bàn chê tới việc ai mua mặt chẳng thế, nè bàn chê chẳng tới đây lụ xua chẳng thế, ở chẳng bàn tham nực khơi đau ca tự chê ca ấy nâng nực kinh, đường muối nực nong, bà kia tha thao mặt bát đại lục sầm đai nhầm pi prate sathera và prate sathera nâng prasama samput chỉ ông mà cha phàm bạc ca sầm đai nơi bậc kia tháng a cao chệ mang a vệ thị mang a chị nị mang a ha sệ mề dê chạ tăng upa nẹ hầm tê về ráng tê sáng nẹ sầm mặt tê a cao chế mắng a vẹ thị mắng a chi lị mắng a ha sệ mế dê chạ tăng nu bạc nằn hạ tệ về ráng tê số sập bạc sầm mạ tệ nè bọn bàn sầm đai nâng có prai mò chê kìa mà phê xa nâng tham nè bà chôn na chôn sạch đây cao tục dàng nu thá nè nè ban chê anh nè nè ban về anh chôn nu ban chê anh chôn nè nó ban lui trop rồi bảo anh tàu hơi đôi chê nè nè pia về ria rồi bảo chôn chẳng lại nu mình sang ngọc rồi ngọc lại nè trang sầm đai tha dương bậc căn tha bậc cô nâng hệ chê dương dương bậc căn tha bậc cô nâng ro rương dương dương bậc căn tha bậc cô nâng do ban chia dương dương bậc căn tha bậc cô nâng lùi trọp dương dương trơi tại thưa ca song sắc tử vĩnh nè ca song sắc giang ních bia tầng lái mình ngọc rồng ngọc lại nãy nhận được bia tầng lái mình ngọc rồng ngọc nè nghĩa màu vĩnh trong bậc trạ tham nè bài dương mình kết trăng tế bia tầng lái rồi mình ngọc rồng ngọc tử vĩnh chưa thọ mà đà nè dương kết tha cho nè nô ban chê cho nè nô ban bia cho nè nô ban đo đường dương ai dương tới nè dương ban mình kết dương nâng bia tầng lái có rồi sát ta tan nâng chân tầy nó khăn ông bà tê sở thê rạ nâng bà sở ma xam phút ông bà ca xâm đai anh chê và bà tê sở thê rạ nâng ca đại bàn bu khăn ông bà phút tử xa xa na nâng miên bà chôn bà sập chân nam nhìn nè miên bà chôn bà sập chân nam nè bàn bu khăn ông bà phút tử xa xa na và mình dù bần mán có miên sạch đây nè mình cứ rút kê ảnh mà bu hơi bớp thầm ai chong bà chê ông bì bà phô tử sát nà tách bà phô tử sát nà lúc xong đây anh chê nhìn nhóm nè bà cô đại bóng cứ bà cô nè bù môn và đôi thầm ai anh chắn ưu tò là thầm ai bù cơ rồi thầm ai dụ trả ơn chiên kê cả đói bần thầm ai bù cơ rồi kê thầm ai trời tài cử rút kê nè nhóm cử rút bà khô đợt tầy nâng bà sát nà lúc xong đây anh chắn lúc thầm bà cô nè bàn chô xong ổ bạc này xay ổ bạc xam bạc tia nà bạc bạc chia chay chăng tơ môn bà cô nút chịu bò hào ý bà bàn tay tê sạch thê rạng ni buộc khỏi kê tê ta dụ cho ra ơn mân chay cổ rộp bì nà thế đại an thạc luôn ai nâng à dụ cho ra ơn đại an thạc luôn ai nâng à miền nè vây nâng lơ kê lơ ai chăng tài nắm mắt chơi cơ hộp kê ái nhỉ nếu mắt chơi cơ hộp chẳng bàn bị khô chè con là cả nó dỗ đường tự tu presama sam put chữ ông mà cha thà bỏ put vào ông đòi chấm ra này nè bị khô tê sợ thê rạn này nè mình cơ hộp kê tê vào ông nè an luôn ai nâng vây cha tại tưởng buồn toán bàn bảo màn thay khó mắt chơi cơ hộp kê vào ông nè bàn vào ông tham mình yêu bị khô tàng lại tự tha cốt đăng hơi ta tha cốt đăng hơi ông pi tê sạch thê rạng nâng nu
cứ tê sở thê rạ năng mần mên chế chê răng sẵn trâm tài chết năng tê bị khô tăng lại nè tê sở thê rạ năng xông bay tập bóng tư xông đáy thơ mần nia bị khô mần nia tê sở thê rạ cho nẹ cử rút tam bình nây rồi bao thật tha cốt để ban sẵn đánh tục hơi bà cô na để ban buông môn bà cô lúc bong nẹ trâu vô lần chẳng bần tê tê sở thê rạ năng mần prom sẽ đạp xông bay tê prê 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 mình ban sầm đai e chan đấy còn tay sầm đai tôi bị khâu tầng lai tham mình níu bị khâu tầng lai tay sự thề rạn năng từ chơi mình men từ chơi từ chết năng thì bây giờ tay tại chết nó tay sự thề rạn năng chết tập ba và chết tập ba chỉ mới năng tập thai cốt đài và nè tay sự thề rạn năng ca chia tay vơ tập ba và ai tập thai cốt ban ca mộ ca mộ ấy chia níu là tay tập ba còn chăng tế tê vơ tạ ba nâng chìa tê sở thê rạ nâng ạ thôi khó và thôi khó chùm bua nia là tê tạ ba đai chìa tạ tha cốt nâng thôi khó hái nè tê sở thê rạ nâng mân pro mới nhận được mân pro từ khẩm ma tô kê đi và bố tê sở thê rạ nâng bàn xăm bu chìa chê bì chết nông máu nè bàn xăm bu chìa chê bì chết nông máu mân chê xong khẩm ma tô kê nâng nông đề ca lúc xong đây thành chê nè tê sở thê rạ nâng nè ca nó chia tê vơ tập ba nụ ái miên cầm hót cho môi nâng nê là tê tập ba đai chia pre sa ma sa put pai cho bàn nè tê vơ tập ba nụ thôi kho hai mình xây xong tô nê là tê tập ba tê rồi hô đảo chlu toa tên khi nê bàn chai kho trư mình tránh tư nè tập đó pre chia nè Priya có ban xua nom nè tê vơ tập ba hai có ban xua nom nè là tê tập ba tới ban đăng thà ô tê vơ tập ba nít chỉ nẹt khó nè nhổm tê vơ tập ba nít chỉ nẹt khó nè là tê tập ba nút chỉ nẹt trầy chân Priya bằng chi ai nè tê vơ tập ba nút xong cả mẹ tốt nè là tê tập ba và nè là tê tập ba còn tại tê vơ tạ bá nút tạ chê răng tăng xong bay bà chia bằng chia ai xong tô nâng có ọt phổ hôm đấy thì có ọt phổ hôm này tạ chê tăng bà chết nông màu nè ca ơn bà chết nông màu đó chê cõi nâu tạ chê chăng tiết nhiều mà tạ chê chăng tiết rồi hốt đó mà ca chê tê sở thê rác nè chê bị khô nè bàn bà sà ma sàm phút bàn màu khai chia bà sà ma sàm phút nâng có bàn lưu tay tạ nè tiên nâng màu này dây chẳng bàn tham gia trong bậc trạng thành chế bậc cô nẹt để chê kê bậc cô nẹt đại sơn lan nhưng ông bơ cọ nâng nè mến đã chết nâng tên xong buồn phải làm chết mà hơi đó xong du lông nào mà hơi sơn lan nè cho chân nè ông bơ bạc nâng và nè chẳng tê nhìn ông bật bò sát tầng lái tham gia tầm đại lượng đi trong bậc trạng nhìn ông thằng chế kê chê ai có chê ta phù bụi bạc kê xong luôn kê đi nè nhớm bà bụi bà kê làm xăm luôn kê tê bụi trở nên bà cô nè trở nên xăm bụi nâng bụi phía đau màu chẳng nè bà cô nè đây nè cho chất chê kê men cho chất chê kê đã chết nâng ngay nát thì bây giờ tay tạ chết nó có cho chất chê kê đây bà đó là bây giờ cho chất bây giờ tay tạ đúng vì chlong mà đau chết nâng nè nhưng chẳng màn bà thua là bà bà xa mẹ xăm bớt bà ông bà ca xăm đai ngay dư nâng bà bình bọn trở rơi rơi nè bông pin bon chè rơi rơi tới tới chè bút tới chè bông tới chè ốp bàn này say lọ nè ca chết na na nghĩa tới chỗ chất tới bà ra tận hạ thay ca chết na na chỗ chất tới thua một bơ lọ nè chỗ chất chè môi nâng thua bon chè môi nâng bộ bút bà thua bà xăng chăng tử nè chỗ chất chai tiên ấy chăng tới bà cô nè để chỗ chất chai tiên nâng mến chỗ chất là chết nâng thế chỗ chất bìa tay tạ mò hơi nè bà cô nè đây châu chất rồi còn bà cô nè đây bà ca đặc nom cái thôi dịch đây là o sắp cục bài bà ca nâng mến châu chất là chết nâng ngày nát thiền nè châu chất tăng bì à tay ta chết mò mà lại bò châu chất bì à tay ta chết mò mà lại nè bà cô nè đây cờ rốt kê mến cờ rốt ta chết nâng thế bì à tay ta chết mò của châu chất cờ rốt kê chẳng nè bà cô nè đại miên là prung bì hiên thua men miên prung bì hiên thoa ta chết nâng ngày nát
vì ở tay ta trên sao máu thu ai một cô nâng ốp và đệ lang ca pê nét miên pro mê thoạc luôn anh pê nó ta nế nâng cư và thua là bác phê xả mẹ xa phút bác ca sẵn đây lơ ổng bia tay tạng này tiên vì đường môi nó khăn ông bà chung này tiên chia bạc ở đây kia tha tha mọc bọt cái đây nâng có bàn bạc chạm bì rương ca xong bùi bông lên đây thì nát và hai nhìn nhôm bật bò được sát tầng lai xong bùi xả mẹ tất thế rồi mẹ bán tập cánh tập cố xả mẹ tất thế chẳng là nhôm hay bà nhôm nhiệt xong bùi mệt cha tất thế nè sắp cơm nè thuê xịt đây là o sắp cơm nè đặt non kẻ thuê là o sắp cơm nè cho môi nâng bật bật thoa bật sang hai bậc cô nâng ấy đâm put mệt cha tật thể luôn ảnh và áp miên để na cái tròn bàn thế nhưng mà ấy à put để luôn ấy đâm nâng việt thất là nóng nè khăn là sẩn đan bọc gọn nâng pin mà chia tơ mà chia nâng về mình đa cái nhà nữa cái mà bất cứ nó khơi mà cha tất thầy khơi kê thơ dịch đây lo nâng bê chê đạ kê thế đó nè nếch phương bón nè chăng thầy nè dương khám ai dương sắp ngay nâng chè miền bịa muối nè nè miền nhôm khá chẳng quạt miền sạch thiê chạc la quạt cài máu miền sạch thiê chạc la đòi ra bút bìa tay tạ bọc gọt và bút bìa tay tạ bọc gọt đó bê nè khá đam bụi mà cha tự thể bị đam máu và khơi cái thứ gì đây đó tôi bê chơi kiểu này đi thứ bon chủ châu nè thứ bon là dọ một ai chẳng tới nè nước bọc quần mà cha tự thể thế để ai hà mót rương rương chẳng chẳng bán đấy tiền nè phân bọc quần để miên sơ ma tự thể bọc quần nè để miên bánh nhá kê mình hiền thà thì bọc quần nè miên bánh nhá kê mình hiền thà thì nè bọc quần nè miên sơ ma tự thể bật nó có kê mình hiền thà đây cái ở hiện tại thấy cái miền tây tây o tô bay chỉ nè nông thôn bon mình ban mà chun bon khôn ai cái đấy phần bọc cô nè miền sơn la tự thế rồi mấy tây tây o bon bạc kì tao bắt cái mình ban tháo khi nhom sôm bọc kia bon nhom sôm chun bon nè phong có cái mình ban tha cái đấy phần khơi kì thư dịch đây đó thì đi cho mỗi bon kì tại mà đòn nâng nè bọc cô đam púi sơn la tự thế bây giờ tây tại chuyện móc rồi họ đọc bài chợ bàn và nè hai nhân nhôm bật bao sát tầng lái để miền trọp thôn là miền liệp miền du miền xa tầng lái tầng tuông đấy men nơi sóc sóc ban là ai ai nhé nè nè miền lôi lan ai sập group bạc ca miền tây sầm bay đứng men sóc sóc ca lan là ai nhé nè nè bon pia tây tạ bị ôp đệ lan mau vợ à lấy dương này dây thà sa lá mặt nặng đôi khi nè sai sật nẹo thò chẳng hạn nè hai cái của miền nè miền lệ môi lệ pì đây xa ấy đây xa bậc cất ông pì nè khác không prang liên chẳng kề được là miền bon mà ăn để bôi cho mệt mẻ ờ này dây miền tha đam lục ấy thế phần à dân khơi chẳng ngọt khnía lục bon mà ăn nắng lục bôi cho mệt mẻ cá bôi cho mệt mẻ nắng sai sai sập phèm ăn ố cho làm sai phèm sai phèm sai sập phèm ăn à lấy sắc ở hai sao tập pì ăn này là bon mà ăn nắng lục buồn máu lục châu chất tính thua nó nhận được cứ tha ập chia sai ba lúc cao bị mong buồn tình tình thua rồi hô chân tư hai bên là nghe chết ập chia sai ba lúc cứ mong mình đáp đi tình đáp cứ tình tình thua chân cao cao chân mong nó nhận là bên tính thế anh đứng bật sàng tình thua nó tạm tuần nó bắt đi này vừa thả tình chứ à chạm bây giờ ba cho về khe thoa giang à chạm bây giờ ba cho về khe thoa stress mà lư mong nó nhỉ stress mà ông ó nó stress thôi măng smart tinh tiết cổ luôn tinh mình chậm luôn mình chậm mong nhỉ nhỉ nè ta đòi lục bây à nè đây luôn để sân răng chết nóng á nè con nó đạp à kìm tinh đấy nhá vì chậm à nâng màu bị ai nhỉ miên ông khang chẳng nhỉ ông khang sân tận nơi cái lạnh dương nó vật cho nó bắt về men tâm miên kèm miên bắt tục ấy thầm thở thế nó bảo ăn khu khu bảo ăn đôi ừ nè bánh nha ấy nó lục môn đăng á nè sọc nè hơi nhôm nhôm đăng á xăng đi gặp chùa khá nê chân tới nè miên mà ăn chẳng tình mê riêng chẳng có chân tới bảo mang ăn tiết xăng ngâm xăng thơ thơ mà đá bằng mình lúc ấy nè đó là bê kê xấu xấu kê đại đó là bê dương ta mơ tới thấu nè đây xa hạp kê chám mất điện đây sẽ đạp kê chấm á nè đôi bọn khu nè khăn tệ xa đau bàn sẽ thá cứ bọn khu miền bọn mùi cứ bọn bà cái chấm
bọn bà cài chăm ai chẳng thư mà thọp chụp tràn bọn khu khá chân tới tình nè ngạt ngạt chẳng tình chẳng ná của mình chăm đó bọn này khá khoan là sạp kế của chăm á nhủ mà nâng bọn bìa tay tạo màu riêng riêng luôn chẳng á chẳng bàn thầm ai chẳng bà chạm màu bên thầy không đôi khi nè chúng ta không lươi kê thiệt bọn là phó lại bàn từ tuôn máu bìa mình quạp chất đôi cao bị bớt nhưng thà cao bị phía bọn nẹ thơ ca chắc châu mong bớt trên mong bọc mùi đôi khi nè và ta đó là bê phó là một bánh bị bàn khổ nè chẳng nắng nhỉ đâu và hay đôi bê và liệt bọc dưỡng cực nế có đôi khi nè đây nhìn nhôm nè khá miên bê và liệt mặt ngay mà phải phèm máu áp miên nè áp miên nè bỏ miên pê với liên mà thấy buôn máu đôi khi nè tèng là thoát tèng nhôm như bột bò sạt và ban đấy pha là bọc bón với ai vì hoa ai khó khăn nè dường mơ mà nuôi nó không lâu cả san là về dường lý và miên pê với liên mà thấy buôn máu đôi khi nè ban đàn này khá để dường cùng là nơi cất sập ngay á để thoát ấy miên cái sai miên bằng cái bò cọp luôn là miên bật tốp ấy chẳng tay à thật cọc cả đào nữa nhóm và là dường nghĩa tên này là với toàn miền cây này xâm ra làm ra này sử dụng bộ thì anh đang dần mạch anh đang bón đấy nhóm bón bị khó khăn nha và chẳng cái miền lan cái miền mà to cái miền vi la miền vô miền xạ miền đây là o miền tập quân là o miền mai mai là o miền tập tục mai là o miền con là o ấy nó công trên hai cái bón này kê sang màu nó nhóm bón này kê sang màu chẳng nè anh nhóm bật bò sát phơi bò rong ấy lấy bật na ấy rồi anh nhóm bật na trong ban là cô tự chia tư ban đây sát đấy nè hay cái trong bật na trong ban một quân sát nè nếu như bò bò dương xăm màu chỉ mùi khné chụp khné chụp đây chụp một quân chỉ nhiệt nên khné trong tư và co từ đây nè pro mà về hè thố anh ấy chỉ bò bò dương xăm chỉ mùi khné bên là ban chỉ nhiệt ai nhiệt khá màu thôi tục bọc mình đây nhà nên có cầm bò dương bàn sang cho mùi khía nó nhiều mấy bò chân nhà nông bật bò sạch dương tạc o nhôm nhiệt bò sậy bò đòi xịt đây trà thoa nó không nông bật thua nên cứ đòi chưa chẹ chưa mòn từ lời cam pha liền là sạch lốt miền cam chụp hào bông bò nhôm khác cao mò nên có so xa tư thơm ai chân cao mò nên chung cho khía chân hắn á nhà nông nên nghe hay nên nghe tham gia phép mình ban anh chăn tê còn là chăm ran to nhận nhôm bắt chẹt ông pi cam bị thịt bòn bà dương nơi ngày tì bầm bay tì bầm bốn khai bay và vì lia ngày bầm bay nắng màu mùi là xía chụp chụp bật bò sát thưa bật mà scap ra ra tận trái mà tiền sát số môn anh chăng tài đào màu đào ngày tì bầm bốn và ngày tì bầm bốn pe prek màu bầm mùi sam sân nứt tí và kênh giải cứu chụp phu phật sàng vì lia mong rong chăm ra hô đào mong bằng bay sam sắp nửa tì đòi miên ca nì môn mà đòi rồi bọc bà thò mẹ và nẹ viên xây chăn mà ní xong đây bà thua tê xin à đây bà thua tê xin à chắp bằng khu nâng chìa bà thập bà đây khăn ông bị thí sắp bà phút tử rút đầy sang ông bì lô hạt thiết bà mùi vàng nó nhận nhớ và hai nhân nhóm quan sát thì thấy khinh po là miền cho tháp ăn kêu nâu đi nó màu bên ngày đọc pram men là ọt bật tê nhận nhóm nè là po miền khang nâng từ tô ban mình cho bà đi phần nập sai vào bên nâng nhận nhóm bà sai vào bên nâng và bên khang mình chẳng gì mình chẳng to to ấy thế phần là nẹt khang nâng được nẹt pê po cho bà pê chứ nè để cho bà pê to má chẳng là hai nẹt po miền nâng má cho mưa bờ sân chưa bọn kru màu ngày đọc pram mến đi còn màu muốn dạng mách ạ còn cho bạn dạng dạng nung á nó nhìn được chẳng mai chúng ta đang po nhìn nhôm chết thè đầm nào bà bọn kru bà thòm mẹ bà nẹ về xây chăn mà ní nè cứ tiên tọt và tiên tọt nè xong ra bọn kru có bàn tay để dương tới để ọt đắng á ọt cho bạn nâng chết ta bọn kru chết bọn kru cho tăng cao bớt ọt thì bạn kêu lục cho bạn na nhận được hãy cam bị thi bớt lấy bạn kêu chỉ nhẹ riêng trăm ngày là không có nào tham xong ngày giờ tết bảo bạn bạn kêu ta đây đặt ngày sau nâng tay
nè đại ngày sau nâng tay đó là đại ngày sau nâng chân đó nhỉ nhỉ thầy mân tay bà nó tiếp ông trú coi chuyện nè bà đang bôn co sang đồ bố bà và hìa coi chuyện bà đang bôn ca bà xa mà kì nâng tay nhỉ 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 bần bà ông trú lộ miên sao đi ca anh chá nè bà đang bôn á bần ọt bà chạy châu đi bà nâng chân á bà chạy nâng khánh lo nhỉ nhỉ bật bà sát dương nhỉ nhỉ miên sử thi ấy chăng châu ruôn chiều bà này say co sang đồ bố bà và hìa chùm môi nâng bà ông chân mình đi ấy ai cho luôn tam sát thi cha thà không bồi mai và na bồi mai buồn mệt riêng bỏ một mai buồn mệt riêng nâng tam sát thi và thưa mẹ tận niệm rồi phía rồi nâng chấp ba thập ông thứ niệm môn máu ngày ti phẩm buôn mau phẩm bảy bậc nãy nhận nướng và ai thưa mẹ ai su ta ông kêu mau bên ngày nè thưa mẹ chẳng dễ cha tụ bảy thưa mẹ đang còn thưa mẹ ông dễ tráp nhận nhôm đấy phổ biến mẹ tuân ti thưa mẹ nè mẹ nãy nhổm tụ bảy thưa mẹ đang thập ông kêu ngày nâng ấy mau pin đi đi có sai mau pin đi tôi đang có tham mê thử như thế đây phụ ấy phụ bị thi ca bao vọt cái ắt bạc ca phong đó bị thi ca bao vọt rót tập ba vọt cái ắt bạc ca phong hay riêng ai riêng nè cào nè tơ tơ bạc ca tơ này dây đầm na ca được phiệp ông cứu về một ca thế bờ tôi bày tham đắng có tham mình ăn dễ ban đây thằng ông cứu ô tô thật mau sai có tham mình ăn dễ thế ông cứu mà đào sai tham ăn dễ ca thế tờ à thma đăng trâm tha à thma chỉ một cha cầm một thí vật thầm rất nặng sau phía hậu vật triệt bồn cả prạ co sang là bồ đề bế ngày ti phẩm bay ti phẩm buồn ti phẩm buồn mong phẩm bay cả là prạ bằng kêu niệm bồn máu à thma cho ba tập năng ai bỏ khi xua thma tập bằng kêu máu bật đấy bật cho ba tập năng ai nhảy được cho ba tập năng nè bật to pin năng tới bằng kêu muốn tới na tới đấy thma đăng năng về đại cầm thí bảo bằng kêu bỏ hơi đầm na bảo ông kêu giang na giang đấy, tham miên sứt ấy thử tự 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 đặng, tôi bây giờ tham đặng cục miên sứt thử như vậy đấy nhá đâu, và ấp sứt thử như vậy thôi, phù dương mệnh thi ca nè, dương cổ mệnh chia cha cái nạn cam ca nó nuôi nè, chứ mà chia xa mỗi năm ca từ nẹt xa qua đầm miên phóng, nè bà trong sụp phi ấy đi coi giang na ấy, nè cua sụp phi rồi mà nuốt nát đấy, chia bị thi ca bảo lục bật bật chia cha cái nạn cam cao vật tật vật men có là mình tu vật mà ngày pi ngày nhưng ai dập hiệu vô phần miền bắc sai prong priết vì khối tiền kết tự vô phần thủ thiên đấy nhận không khối kết tự vô nè nắng cái hai tha clark mồm sờ lạnh mà cha như vậy nhớ clark mồm sờ lạnh mà cha chẳng may nhớ ở đăng chẳng may chứ đăng là tha bà khơi như rơi nắng mà tôm clark mà tôm mà cha đăng là bỏ ai mà cha hả clark mồm nắng sờ lạnh mà cha nắng trẻ rồi nâng mà tôm mà cha tên mà cha đây luôn á tớ bấu vô đánh bọ ấy là bọ bị lấy bị tờ cả bọ bị cao bị tờ lệch không biết đang thơ mấy cơ thể bọ bọ chẳng vì nơi tờ mau thiết vô đông thơ mò mà vầy rồi rồi tôm cơ bà mà cha bớp vô đông thơ mò tờ vầy à với hai bắt tay khoạch cơ bà nó ngọt bạc à nó gai ta khlạc muốn lành cha nhôm nhiệt đôi khi nè khlạc nâng nè đôi nhạc bỏ ở miền môi trần luôn mà dưới môi trần luôn đấy nè hai đôi nhạc bao bỏ miền môi trần luôn ấy ấp đăng cho ba thế chết thật dây chết thật ấy nâng tay vì thư ai khôi kia tự vua bằng thủ anh đôi khla không sờ lạnh chả chẳng á nè anh hai thật chết thật sờ lạnh nhầm chết cất á nhở đúng bỏ chẳng tham à em là anh bỏ thật đầm nào bảo ông cứ rú à tham à cho ba thật ngay tìm phẩm bốn khai bay vì liên mong phẩm bay bất nình môn màu vật trí xong đây anh bảo thua tê xa nâng chí à thưa bà đây nông tì sật bộ trục đăng thập anh đăng anh ta nè tụ bay đăng tràn trên những câu mình này vậy chứ phụ ấy phụ viêm mẹn phía ra cách viêm mẹn tuôn là tí bà nè chẳng nhận yêu mà chia sài hãy đăng vô được ạ khăn yêu bà nè bảo hãy thầm à phía nè có xô mà chia sài đào cả nam chắc nhôm nhiệt bột bò sát dương thông bảo bà miên ca này dây tay lưu lưu bảo bà tật chất tật bật tay ấy hợp chia sài bà nè hay cầm bị thi bà thầm à phía nè bọn ca bà nâng cứ nâng miên co sang nâng bầu bà về hìa mẹ nâng sọc sọc nâng khơi co sang thế nhận nhôm và co sang nâng nâng khơi thành chết nâng bầu bà về hìa nâng bị chết điệp tức và mình ai tục chùm ho bằng to tiết bàn tê hay là nâng thầm à kết vẹn mùi và áp miên là tập hiệp tập thơ đào phì vẹn ấy mà xa hào ý thế ná kết vẹn mùi nâng nâng bầu bà về hìa kết tầm phì tập xó nâng thân nâm và tập xó nâng thân nâm nâng mà mát buồn mờn riêng nhìn đông châu mà mẹ tới xong xong tới đầm bay co sáng đầm bố bà về hìa bảo hai môi môi chết đầm bay sạch và bột rút đầm co là không bà về hìa nâng ông bì lô hạt thiết bà môi giang bà nát tìm môi miền mìa mà hôn nâng
ទី3ប្រាក់មួយហ៊ុននឹង 20,000 រៀលទី3ផ្លាទីនមួយហ៊ុននឹង 20,000 រៀលទី4ស្ពាន់មួយគីឡូនឹង 40,000 រៀលទី5ទង់ដែងមួយគីឡូនឹង 20,000 រៀលទី6លង្ហិនមួយគីឡូ 20,000 រៀលសរុបទាំង 60,000 មុខហ្នឹងគឺ 50 20,000 រៀល 20,000 រៀលឬក៏ 50 ដុល្លារហ្នឹងណាញ៉ឹង มันตายปนเตะทําเพียบก็สมจํารานปอบ้านๆญาติโยมយើងចូលរួមកសាងរបងវត្តប៉ុណ្ណាដល់ញោមដឹងហ្នឹងអូញោមមកថ្ងៃមកថ្ងៃបើគោចូលມັນດັງដាក់ដេញរបៀបຫມាច់ណាញោមបើបើវត្តអត់របងផងហ្នឹងបើអញ្ចឹងហើយយកប្រលប់ចាស់ម៉ូតូចេញចូលអីចឹងទៅសឹងមិនសូវលក់ទេញោមសឹងមិនសូវលក់ទេលឺម៉ូតូត្រេនចឹងទៅដើរចឹងទៅទៅលបមើលតាមកញ្ចក់ចឹងទៅម៉ូតូពីណាពីណីចឹងហ្នឹងណា ຈົ່ງກາມມາມັນດັບປີດັບອີ່ຈັ່ງໃດໃຫ້ເຖີມຫມິດປໍແມ່ນຕຽງນະຍັງເນາະໃຫ້ອັນຈັ່ງມັນຖ້າວັດອັດລະບອງນັ້ນຈະຫານິໄພ 1 ដែរបើមកផ្លាស់ហ្នឹងគឺ 500 ដុល្លារបើមកផ្លាស់ហ្នឹងគឺ 500 ដុល្លារញញុំពុតបោះសាត់ចូលរួមផងណាអ្នកម្នាក់មកផ្លាស់ឬក៏មកគ្រួសារឬក៏សំតែងតិចទៅណាឬក៏មកឈ្មោះអីចឹងទៅតាមសធាតាមលទ្ធភាពទេបើនៅរបងយើងនៅសល់ច្រើនណាញញុំគម្រោងហ្នឹងចូល 273 ដុល្លារចុះបើថា 300 ដុល្លារចុះឥឡូវទៅបាន 40 ប្លោះទេបងអាត្មាគិតមកវិញថាដឹងថ្ងៃណាហើយទេញោមដឹងថ្ងៃណាហើយទេបងចឹងច្រើនបងញោមពុតបោះសាត់យើងទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសលបងវត្តធម្មរតនសោភាមកប្លោះ 500 ដុល្លារហើយដល់បងនឹងទៀតសោតអាត្មាភាពកសាងនឹងទី 1 ដើម្បីសុវត្ថិភាពដល់ប្រសងក្នុងវត្តផងទី 2 ដើម្បីនឹងងាយស្រួលក្នុងការរៀបចំហេដ្ឋារចនាវត្ត បើបើសិនជាយើងអត់បានមានលបងត្រឹមត្រូវទេរៀបហេដ្ឋារចនាវត្តកើតទេដាំផ្កាមកដាំក៏អត់កើតដែរដាំស្អីអស់នឹងគោស៊ីខ្ទេចញោមអាត្មាហើយអ្នកឆ្លាញ់ដើមឈើអ្នកដាំដើមឈើតែដាំហើយគោស៊ីខ្ទេចញោមអើយឥឡូវពេលខ្លះដាំហើយមកពីកម្មវិធីគេវិញទៅមើលគោស៊ីបាត់បានត្រឹមគោស៊ីបាត់តែប៉ុណ្្នឹងឯងអត់ទៅថាយទេអានឹងធ្វើម៉េចបើយើងអត់មានលបងណាញោម ហើយនឹងទី2ហ្នឹងដើម្បីរៀបចំហេដ្ឋារចនាឬក៏សួនអីក្នុងវត្តចឹងតែហើយទី3គឺជាភាពជាក់លាក់នៃព្រំប្រទល់វត្តប៉ុណ្ណាព្រំដីវត្តហ្នឹងបើងាយស្រួលយើងដែរណាបើហើយការធ្វើនឹងទៀតសោតមានការរៀបចំនៃរចនាបថច្បាស់លាស់មានជ្រីបែបអង្គរវត្ត តោះឲ្យក្បាលសសរនឹងសិតតែជ្រីមោតអង្គវត្តច្រឡោកមកពីអង្គវត្តបាទណាហើយដូចជាតម្រៃដើរនឹងគឺជាបញ្ជាក់អំពីស្រុកទេសយើងសម្បូរទៅដោយសัตว์តម្រៃជារចនាបថចឹងទៅបើហើយឈ្មោះពុតបោះសัตว์យើងដាក់ខាងលើអត់ដាក់ខាងក្រៅទេដាក់ខាងលើណាដែលមើលទៅមានហងសុយមានពលឺល្អណាញញឹមតោះអញ្ចឹងញញឹមពុតបោះសัตว์យើងចង់ចូលរួមយ៉ាងណានឹងមកប្រឡោះ 500 ដុល្លារបាទឬក៏មកឈ្មោះ100 ដុល្លារហ្នឹងតាក់ទងជាមួយនឹងរបងបាទហើយតាក់ទងមកវិញញោមចង់ចូលរួមចាំតិចបងទូរស័ព្ទស្មើអស់លើបាទសល់ 200 iPad បាទសល់ 200 ភ្លេចមើល นั่นไงนั่นไงให้จังเตยญาติโยมปดบ่อสัตว์យើងមានสถิติไอ้ตามกากูนะญาติโยมให้จํานานปอญาติโยมមួយទៀតวัดយើងថ្ងៃบ่นนั้นน่ะใดข้างជើងวัดมีในทะสรายข้างជើងวัดสรายข้างมุกวัดสรายข้างក្រោយวัดคือយើងនឹងคณะกรรมการวัดบ้านสมเกให้ให้สมเกไอ้ถ้าสมเกชุบพลือสมเกដើម្បីឲ្យญาติโยมយើងจอดลานบ้านน่ะ ចង់ឡានមកច្រើនយ៉ាងម៉េចក៏យើងអាចមានកន្លែងចតឡានដែរញញុំបងហើយក្នុងវត្តនេះទៀតសោតដីវត្តអត់ដល់មហិតាទេញញុំដីទូចមែនតើបើដីទូចមែនតើប៉ុន្តែយើងដីទូចតែចិត្តអត់ទូចទេញញុំចិត្តអត់ទូចទេបរិស័ទតិច
bỏ ra sát dương nó không quá trìa ní tách mẹn tên tách bỏ bàn tay chất dương ở tôi tê chất dương thông á dương hiên châm lúc rồi hốt đàl sai sắp bỏ ăn chiền sau bếp để vọt dương ạc miên vên á nhả nhớ sau bếp để vọt dương ạc miên vên bỏ ạc miên vên nó không phung ấy bỏ miên tay bột bỏ sát nhìn nhôm bị khang kra quay chân tới kìa kênh chẳng hàn mặc hai đọc mơn khai phê mơn chân tử lời nước ban nhôm nhôm ấy nhôm khang sọc kra quay được cột nông bà tê ấy chân tới đặt hai tới nhôm chùi tới mặc hai chân cao mà phê đồ la được cột đọc đồ la được cột đọc mơn mà phê mơn ấy chân tới đặt hai chùi trăm lô bơ bò ọt ấy thế nát nè mà đàn bò nhìn nhôm khai lô đặt hai tới chùi trăm lô thì mưa thơm à phiệp bò hơi mân tay bà nó tê đầy vọt dừng ní tôi mân tê đây ở đâu mà hai ta thế nhỉ nhỉ đây ở đâu mà hai ta thế bàn tay tham à phiệp chất mình tôi được đầy thế bỏ chất mình tôi được đầy thế chất thông trăng trăm phần xong ở lúc miên chùm này đăng miên chùm niên miên sở mặt tập hiệp sắc tới tôi bây giờ lúc mình ba mà chui vọt dương cả đói bàn tay ở lúc miên chùm này đăng tên trăm cru xa lúc trăm quân cầu tất nâng tật nâng mình lúc hình tật nâng canh tử bậc này sắc hỏi cái niên miên chùm này đăng trăm quân cầu nâng nhôm đó sắc tới thơm mấy chơi tất bạn đại ơi tâm yên trên hết đằng bảo hai ngày bận ba dương và ăn chăn mà đi môn mau ní chỉ thoa mà đá và ăn khủ đi môn máu mà nuôi chèn hay tham phía bàn xong luôn bảo chùm luôn đập pram khnòng bảo xong luôn đập pram khnòng đừng tinh tăng kra sầm đạp nhân nhôm dương quý tổng ốc bảo kra sầm đạp nhân nhôm dương quý hồi khẳng trương vuốt khẳng khói vuốt cứ đây sai là bao nhiêu phun nước dừng sông làm bay chùm nọt làn ở hào ấy nãy nữa chân nhìn ông còn phê chơi màu cho bò chơi màu hay chơi luôn con sang thon nhiều mình đẹp mình pin mơn nhưng ta mình pin mơn không ai đấy nè mình lại đi mình đẹp tinh đẹp tinh tơi lo hào từ bộ ra về hia dương nâng bộ từ bộ ra về hia dương mình tay nhanh nhôm chùm nai ó bầm pal mơn chieng bò tham ao chieng sạch sẽ ó bầm pal mơn bầm buồn buồn bò bàn tay tham ao của phép chieng hàng che còn mà buồn buồn nâng lấy điểm sâu lõ lấy điểm sâu miên phần lưu sao chẳng hạt mà xong đã thăm phần bà mến phần bà bán phần bà rối chất sắp phần bà lưu là ở lấy điểm miên phần lưu lại nó nhôm nó ở lấy điểm miên phần lưu lại chẳng còn là tập bộ cái hiếp dưỡng ở chất phần bay mến là nhôm khơi nha ấy chẳng bà xong cho nhôm nhôm nè mình nhận tích mà dương châu ruông co sang bà bà hiếp này chạp hói dương chạp đam điệp trăm hết tha ra chân nát đập bên trong và sòng cứ co sang sờ la phút để cắp và thầm mà sặc sà cái đấy co sang cất đập bay và sòng luôn sặc sà lên sâu đập bay sạ sài bàn và cầm rô ba tham ăn chơi được nông qua thừa là bong chết hói đam đam chừ cái lái na thừa đam mà tham ăn đam đam hói đạo phương sâu la cái đây nó đập bay ấy là nghe chơi và sòng luôn ai muốn từ sặc sà từ an từ phơi cọp đam chừ nâng bàn từ kia kia xuôi nâng bàn chứ thom mà đang nhôm chuẩn nay nó bắt khu ba dương lo bằng phốt cứ thom mà chết mẹ nói nhở bà miên thom mà chết miên bay to nó chung vinh tế cào máu đầu hai cào máu hôi cả lông bà cào máu anh trắng khu ba lo thì bảo mẹ thằng khu ba nhân nhóm là khu ba lỗ cả trắng đây bảo bà cào máu khơi bay to nè miên thom mà chết sạch sẽ nè cười an rồi phơi tới che thằng miên là rỏm á nói nhóm bảo cằn rồi phơi tới về khơi ốm á nên càng tập thể tới vì khơi thua nên chân tay tại đó là pel cào máu hơi từ lông cào máu đau chạy càng tập thể tới chân là khơi ổn ơi vậy lên trên này nhở anh nó chạy cho ban chẳng nhở bà dương ở chùm này là ba khu ba dương admin ấy cào ông pi thom mà chết nâng gì và bay to nâng cứ cầm đất bạt mà phim chẳng ai và nó làm bay đầm đang chờ tới ở miền miền hiệp sạch sạch bày tỏ người ta được ăn phải ăn đây chẳng tay hai bật đọc thôn thiên và sang và bật đọc thôn thiên và sang sọc sai chùm ca ở lộp miên chùm này miên chùm này lại và hai cùng rộng bà tham gia phép có thơ sở lạp bột tích cạc ở đây nâng thơ chỉ cót sầm rạp ở lộp sạch sạch trên sốt cái đây đây nhận nhôm dương chung đồng đăng hai tớ cái lọc nam cao ấy cùng rộng bà tham gia nâng nét có sang sở lạp bột tích cạc và tham gia nâng riêng trăm cùng rộng trăm lòng và thêm mình to từ tiết chẳng nhận nhôm dương ăn xong trạng xong lôi ấy châu có sang admin ở vay đầy miên là o chỉ chiên ca cần lại sang sang thôn thiên mà đuôn đi tề nè bột thật bầu chia mà hà đầy châu bầu chia bật bốt miên đầy chia thầy nhớ nhóm thoa mà bầu chia mà hà bà nhà bầu chia bật thoa miên bà nhà ai bật thoa ní nhận nhóm bật thật bò để sát tặng lại miên bà nhà viên vây á cha bà nhà khlang khla bà nhà rồi hà bà nhà một suốt
bảy nhà bà đệ bà tia bảy nhà rồi chạm phật tốc qua đời xa bảy nhà này này và chẳng nhìn ông dương tự o niềm là chuối phong co sang là bầu trà về hiền mình mai buồn bàn riêng nên co sang trà phật tử ông pi lô hạ thiết trà mùi giáng miền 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 prạ prạ tin spawn tùng đai lồng hân ai tam mà mơn đây pi mơn cái đây tam sa thiệt trà thà tên á nhìn nhôm mà đó thấy nhưng mà nam mình miên lôi chờ anh thấy nhưng mà nam không cho mà mơn tu tư có ba đang nhìn nhôm có ba đang pi mơn riêng tu tư của ba đang tháo nhưng mà nam trăng châu pi đô la tu tư có sa thiệt trà thà bao nhôm nhôm bòn đấy nhôm đấy bòn bỏ bòn hay tham áp hết rít rít sáu mươi chết cay lên vua bòn ní nè đôi miên nẹt miên sự thi ba cho to cho chúng môi nâng cây sầm ai sam phốt nó nhôm đắng á đường nắng ba cọp sầm đai lai từ lơ tới đất than thang bà sân chỉ nhôm cả nam miên bon men xong ai cọp sầm đai nấy cho từ phong ba từ ba cây sầm ai sam phốt làm bay ban chỉ bon chỉ cả sáu con là cho nó nhôm cọp sầm đai tay mình cọp pi cọp sao có ban phala này sang bon nâng phô cả tập nâng sủng ba nâng cây lên bỏ miên hôm nay đất thi cây lên anh nắng trong phần trăm bên thằng bon ở bàn thằng khai nhầm pi là bắt tay là bắt chân đi bắn thằng khai nhầm pi chết chả khla đấy còn mình chả khla tại phần nội ai bỏ chân ở phút bỏ sát dân chả khla đi đi nó bắn cửa sau sắp cục bài bạc ca xong ai chụp bạn say lo tặng ở khnì ai lời nâng cư ca co sang tặng lại tặng buông không quạt dân nâng còn miền nằm nà ca tọ tọ chân tư hãy phút bỏ sát dân chăng châu ruông co sang đồng bộ phèo hía mùi mát bồn mơn riêng rồi có chọn cho rùm có sang phật phật tử rùm ổng phí lô hạ thiết phần mùa giáng tình hẹn tình ông mặc nhóm cả nà thầm áp hiếp tê vẹn mà ní xây đà và chà tư cao vua thông mà đặt tình hạ sau phiếm hai vua trìa sự thật nộp hùm trìa tư bóng khôn trái thầm ấy sắc liệt với khách của phương chân nàng hãy mùi chết nhận nhôm khăn nông pinh cái đây khách khách nà cái đây nhận nhôm tam tập o nâng á bà bàn chơi mà vua chân mà ní hơi bà bàn chơi mà vua tử sốt hơi nà hù mà lê vua thầm áp hông bỏ chết khả nê buôn phàm cổ lô đấy nhận nhôm bỏ tay màu tay màu chăm tụi tôi nhôm món nát nhôm nát nhưng à bà bà mà có phụng chân nát châu lên thầm áp hông bỏ chàng tê nhận nhôm chăm tùm nẹ tần nông châu ruông cái đây tùm nẹ tần nông chơi mà lên vua cái đấy lấy tùa sắp bọc nhôm cả nà thầm áp hiếp bỏ ông xe nha chàng tự cao vua trìa nâng rồi ấy cót á nhôm bỏ rồi ấy cót tới nà xôn cao prem bài prem sai bốn sai sắp rằm pì bỏ hai xa thầm ấy xôn cao prém nè bài prém sai bốn sai sắp rằm pì bỏ ai nhìn nhông khá quạt tê mò thầm ạ đó nhưng mà nè cọt lê tu sắp cho họ toàn đi hào lươn pì thầm ạ hào dư bẩn nâng hơi nâng nhông nhông quạt ở toàn á nhìn nè nâng hai xa thầm ấy chẳng nè xôn cao prém tiên nhông bài prám sai bốn sai sắp phẩm pì nâng bà bọn sẽ khát smart đôi chìa nhìn nhôm bài cót tế phù smart nâu tì ní bài châu cót ở thăm à ní nhá smart chọc bà nhôm tê ngọc luôn tê có tê châu đặc bò chẳng cứ mật phôn à bà bọn mật phôn xôn học của muối nha nhôm á bò mật phôn nâng xôn học của muối hà bốn sai bốn sai sắp phẩm pì bỏ hai xa thầm ấy xôn học của muối hà buôn xài buôn xài sắp rằm pì bỏ nát rồi có lấy thầm áp hiếp nâng miên telegram xa nhận nhóm ai tùm nẹ tùm nông màu telegram lấy nâng tứ ta mập chia xa bỏ nát hai nhận nhóm trong châu ruông tam vinh cái đấy đảm ấy nâng tình có bán á tam sạch đây trả thà hay lần đi bê bê lia là môn bỏ mình dục trâu bê tê hay có mình dù lại đá bỏ hay thầm áp hiếp một nâng bình chọc của xôn thưa ca khăn tây ở phía tôm bị sầm nạp ở đây chỉ còn chỉ ăn mà cha nhôm nhiệt chỉ quật tập bờ để sát pro say chẳng ở đây cầm phong tại tam đan pre sản đạp nên sát đặc non cam mít thi đặt tận nạp bờ tôm ca chúc sai trên bị vật tham đặt tận nạp sau phía hai vật tri đặt non khăn nạp bên đi nè có xôm thưa ca bà kênh bọn nâng chút bọn đọc cả nàm chá nhôm nhiệt bất bò sát nhìn tăng ngọt xong ai miên bà nhà viên vây bà nhà ọt cha bà nhà khlang khla bà nhà chạc thu nơi sạch chạc thua nâng bàn tạc căn tạc câu xô mà tạ thế bàn chạy bà cháy rú chạp hoạt tục nhầm ná xông ạ nà mô tình yê xông ạ nà mô tình yê xông ai dương
chia rốt chia phây miền liệt miền chây sốc và thiệt ló xâm rạch mẹ xâm rạch pháo xâm rạch bọn đôi xích đầy bọn đó bọn vật nà cổ bọn cổ bọn nế xôm ạ nà mô tình ni chẳng tê cảm ạ vị thi ra tình đạo bọn tôm ca chúc nè chung gần hạt mà phiếp nà xâm đầy khăn ông gần hạ bê ní cổ xôm thua ca nà mà xa lia nâng chùm rán bò lì bò record chạm với chú bò hay nhìn ông bật bò sát nhưng sọc tục nhàng nà hay nà tạm lại ọt bàn cho ăn comment này bò nhôm xin luôn để bạn tự đoán nó hay được thay on nè sọc tục như này hơi bò nhôm chậm ra nhôm ấy từng on khi nhôm y xin y bò nhôm sọc tục như này hơi hay nhìn nhôm riêng từng on khi bò sọc tục sọc cặp hiệp như này hơi bò đào em na này bòn có sao riêng nắng nè chui trò trông đào cả nam cha nhôm nhiệt bột bò sạt riêng chia rốt chia phay từng ngõ tới cùng ở miền bang hà ấy nói nhóm nè xôm ơi san tập hiệp play chat đang group bang group này và tham phim cho room like bên này cho xôm ơi sub ban lo nè sub của phim lo dụ về những anh em nhóm nè xôm ăn được mua tình đi